Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. No umay dito ni Armata, bain baga. Ibagam ang mapanak ejetersi na ni Baak. What? Na, asino mat nga aram matabain baga alablabidam? Sino pa kuma? No din ni Kwaraw. Ni Mat Baak. Ket isumat ni Kagawad Kwanang. Oh. Anya? Nakmatsarakan ni Puro Butaw. Na, Tada na patag-unay nga ibagak. na, asino man ang data puro butaw? Ni Parabadong! Anya? Ay, ang mga nuan niya man ang tipagturungan day ta nga ibagbagam inteng. Ay, tila ipampanagan mo kadakwarog, marikwanang kan paribadong. Isugarot ti kayat ko nga ipanagan ka na ko na. Ay, makaamo ka man langan, inteng. Itay payakas la daw rurayam kabadaw. Wine, ururayan nga ron ni Piklat, Kagawad Kwanang. Nay, asino day tapiklat? Awang matamok ngagnagan iti piklat dito lugar tayo. Asino pa'y kuma, no di adda Piklat, iti igid tingiwat na. Apay di mo amaw, Asino nga raod? Jak nga rod amaw. kapoy ka nga ron no di mo pa'y lamaw, Kagawad. Ay nasaya at nagtungpal ka iti nagtulagan ta, pare Puro Butaw. Ay iti! Pare Badong kunak ko ba? Anya ti kinunam, parinteng. Puro butaw. Ay kwa, nailaw anak lang pare. Tapno amaw. Pagsasauday jay ti hapon. Puro Butaw. Kasta ka day, paray. Win. Anya nga ti bagam kanyak, paray. Amaw. Si kamanan ti dadaulaw. Kadagiti agsusugal jay daya. Pang-aasim pare isardeng yan to agsusugal. Ha? Amumbot asaan anasaya at dayta. Wey, namok day ta, paray. Nga mabalin ka rin, paray. Asa kong tulang isardeng, no masubot ko dagiti abak ka. Ay. Nagkunamay na mabalain. Kaya't mo man kan saan, paray. Masapul nga isardeng nyo ti panagsugsugal yaw. Madiday ta, pare. Anya? Si kamot, pare. Uray, kan kanto iti baratong, pare. Ngamdakal ti balatong kanya. Wey, Ay basta, isardeng nyo pa ilang day tagsusugal. Narigat day ta, pare. hey, nagkarumatan da dya, Piklat. Nagrigat ang kasarsarita. Masurunak. Na, Fay, piklat kun kunamatan kini Kapitan. pudno, mate. Saan aya nga da Piklat iti igid tingiwat na? Ay na, masuron kan samot kini Kapitan si Kabadaw. Wine, masurunak. Awan kidi at ipakisama da dya nga inteng. Nga putay so ti Kapitan, kunamot lang asinaw. Taapay aya nga main. Una, kapasardengan nakmet kan iti panagsugsugal kaw. Kasan mo pahitan ngay, makasubutang iti abak kaw. No pasardengan nakmet kay. Ay, panagkunam kaday, sigurado ka ang mga abak ka? Ha? No para kanya, husto ti kuna ni Kapitan. Isardeng munday ta panagsugsugal mo. Agyaman kakit di taibagbaga na ken kaday ta. Itayak pa dito yung agur-uray kada kayo, Anggal. Nagbayag kayaw.
Nagrigat nga ron akasarsarita ni pare puro butaw. Ay na. Tumulok met lagayam ng parigatin nakpailaang met tiluko. Ha? Ala kayo, Uncle. Sigurado aguraan na kayo ni Tata Badong. Numamuan na akas tati impanagan nyo kankwana. Isa na balik tagpay sumit. Ha? Gapo iti kasusugal na. Binaybayan nan ti bagina. Isuan nagbalinin akas lahangar ti abaga na. Yay. Gapo iti kinakutong na. Isu abagay na ti alias na akas ta. Aya? Nasaya tadakan ko araw. Kahit ko. Kumplito kayo amin inton rabi nga gronda. At naman ang dagitag susugal di nga uri rabrabi. Siputan nyo ida. Ariglado, Uncle. Tiliwan nyo. Si kabut kagawad ko na. Ibagaman kadagiti padam a women's. Tagsipot da. No da makita da nga agsusugal. Agtitinulong tayo amin. Kauwamat, Kapitan. Ay, Di kay kadagdanag. Aramidan may tibilin mo. very good no kasta. Masapol na mapasardang dagiti agsusugal. Akakadwan ni pari pa daw. Rumbang laang Ado dagiti babae nga asawa di tangag parparikot kadagiti asawa da asugadaur. Urembet dagiti babae ana asawaan. Agsusugal damat. Asino kumamangay, Kapitan? Sige, dito'y tayo amin nagbibinggaw. Babae man kilalakay, mabalain. Basta da kwarta na, apagsugal na. Wen kakadwa. Ket no mabalain, liklikan tayo pay laeng tinaariwawa. Tamangan no adda makadlaw iti aramiden tayo ditaw. Ket ipulong dakin ni Kapitan. Wayne, ni Kapitan Piklat dayjay kakadwa. Woy, kamanong, woy, kamanong. Hala, isagana yaw, dagiti cards. Tamang rugi tayo. Kunakun ka. Ha, Adda kayo manan ditoy. Imalis kayo manan iti pagsusugalan. Agalwad kayo amin kini Kapitan. Ipulong kayo. Na, just kimo dayto atinam. Hey, agsubli ka ni tayo. baybay amon. Di mo ibaga ang makiapa kakinitinaw. Kapitan, Eh, nakita no sa dino ti pagsusugalan da tatabadong ken nanatuyang. sa dino? Ijay abanda, Kapitan. Ibagayaw kadagiti tanaw tamapanda tiliwon. Naskon na mapasardang yuida. Dayta pagsusugalan ti mangmangted iti parikot ming agasawa. Kanayon ang maabak ti asawa. Sige. Tayawag ko kadagiti pulis. Tapno reden da dagita. Nasayaat no kasta, Kapitan. Dandaning tuya. Naimbaglaki din, tapi manaw tayo adagaws. Tano saan? Natiliw tayo kuman, kadagiti kamang ti pulisya. Wen nga raw. No di mon tumot ngamin kayat nga isardeng ti panagsugsugal mo. Kaya't kung nga rod amasubbaut nagiti abak kao. No mapasamak day ta. Sige, sumardengak taon. Anya? Isardeng mukit deng ti panagsugsugal mo. Ay di ka man tuyang. Tauray si kakit makisugsugal kamay. Wen, tagsugsugal ka mo. Di duata. Ay, salbag mo daya tinaw. Kunamlan asinaw. Pahiman. Sayang, Uncle. Awan tinaabutan mi kadagiti agsusugal. Andi? Nadlaw da adagos ti ipapan mi iti ayanda. Kadwami pa'y dagiti pulis. Sayang. Sa nabali. Ada tumatlaal daw nga agpulo dagita. Sigurado nga umalis damanan iti pagsusugalan da. Di usardengan ida. Aging ga iti di da matiliw. Naimbag, tanasabat ka. Tinaw. Heh, Ha? Apay, tatabadong. salbag ka. Man nakibiyang ka. Ha? Di ko nayo, kabutan kayaw. Nang runa unay kin ka. Tinaw. Ha? Sige, tatabadong. Labsan kayo pa'y dito. Ay, aguray ka. Tadyak pa'y nalpas. Salbag ka. Balagan ka tinaw. Pasensyaan ka iti naramid mo. Ngamiti ka nito nga ulitan pa'y ti mapan agipulong kin ni Kapitan Inteng. Ay, Kapitan Piklat gayam. Kaut, anya, tatabadong. Padukot ka kadagiti kakadwak. Sada kanto ikalay asibibiyag.
Tandaan am dayta. Ha? Anya? Kapitan Piklat! Kapitan Piklat! Nay, tinaliyaw nakmag. Ngam, pulos adinak sinungbatan. Apay nga ta? Idardaras ko man timag na. Kapitan Piklat! Kapitan Piklat! Mabitlaang! Siya ka di? Wen, Kapitan! Adda ko maibagak kada kayaw. Hey! Nagkuna nga awagan nak iti Kapitan Piklat. Tinaw. Ha? Isumat nga minti ko nada apalayaw-yaw, Kapitan. Asinaw, tinangibagakan ka? Nitataba daw. Anya? Tulungan na ko Kapitan Piklat. Kapitan Inteng. Binalaagan nak ngamin ni tataba daw. Ikalidak ka no asibibiyag. No ulitag pa iti agipulong kada kayaw. Anya? Nagkunamot apiklat ti may sanagan ni Kapitan Enteng kabadaw. Apay di amaw. Kinoy suday ta tinagan na amay sa. Gapot da Piklat, iti abay tingiwat na. Kasta aya. Ay, uwang gaya. Nanano ka no aya jay subil ni Kapitan. Gapo kano ta narawat iday, ngagsida iti sardinas. Ha? Di na kano nauray ni nanang na iday, anang lukat iti dayta sardinas. Idi kwan, isaw tinang lukat iti sardinas. Sana pinulutan. Kalpasan na, sinilamutan na pa'y. Dayjay, naiwa mo tayo, ti subsub na. Anya ti sarsaritaan? Paray? Ito ni Kapitan. Ha? Awan paray. Anya nga awan? Nangikuman ng bagam. Salbag ka. Ha? Tarabitap ka, 5 lalakyan ka. Basol mo, no apay apinanagan dak iti Kapitan Piklat. Ha? Minsan pa amang ko nga ibagam ti Piklat. Iwasawas ka, tapno uray dumanon ka ijibulan. Si kantumag ngamin kabadaw. Ambom Inteng, mas sikat pa yan ti awag dagiti dadumaken ka iti Kapitan Piklat. Dadya aparibadong apuro buto. Iso ti aking basol. Iso ka ti maging bagbaga iti palso anagan. Ay, suron ko. Dagiti matsalbag at ataaw. Tamamat pati damat. Ay, mahilig kan tumat ngamin amang birngas iti padam a tao. Anya ngay ita, disikan ti binirngasan da iti Kapitan Piklat. Saan lada ita? Adda pa'y pasurot na nga istorya. Kas iti lata ti sardinas kano asin nilamutam. Ay unay kan. Masurunak iti dayja aparibadong apuro buto. Maminsan pa'y nga awagan nak iti Piklat at disnugag. Masuron ka? Wan! Kat si kamot tiim mo na anang birngas iti pada matao. Ay, uray! Jaket abir-bir nga sandaklatan. Amaw ba daw, sikat ipabasulan ni Kapitan. No apay nga awagan da iti Kapitan Piklat. Piklat. Apay nga min anaramid mo ti kasjay. Masuruna nga min. Kat gapo ta iso ti Kapitan, iparit na mo tayo ti makisugal. Saan mo ta mabalin Kahit binirngasam matan iti Piklat. Gaputad da Piklat tingiwat na. Wine, tapno patas Apay, Jack Amaw, puro butaw, ti ibaribirngas na mo't kanya. Ay, naglahalaingan na ngay. Isulayang tinalayang abumirngas. Kakadwa, sumungad ni Kapitan Piklat. Dati na Kapitan Piklat. Kapitan Piklat! Ay, agulimag kayo, kakadwa. Hay! Narawat ka no iti sardinas, idi. Hay! Nay, Salbag kayo! Nagkuna nga awagan dak iti Kapitan Piklat. Ay ko, Hay! Sardangan dak nga awag-awagan iti kasta. Kaya tuta Piklatak deta mugmuging yaw. Ay na, Inteng, amom ka day. Si kaitan ti pagsasaritaan dagiti tao dito barangay tayo, gapo iti inaramid mo. Ay, mangibabain ka. Sino mat ayat isaan nga high blood? Siyak ni Kapitan Inting, ngam awagan dak iti Kapitan Piklat.
Jak met itulok Anya. Sukatan dakit din tinagan ko iti sa bali? Ha, hindi pwede! Ay na. Ado asinsilyo, tinabak ko itangal daw. Nagadaon. Inabak ko iti tungay, bingo, tuyang. Wow. Paisaw. Ado ti coins asin nabuk mo. Wayne, mapanak iti tersina ni kagawad ko anang. Tainak ipasukat na gito'y asinsilyaw. Kalpasan na, agsubliak tumanay hindi tao Kit ituloy ko ti makisugal. Bareng masubot ko, dagiti abak ko, iti kalabays. Anya, saan ay adelikado ti kasta? Ang mga nuad da makakita kan ka, kat surutan da ka iti panagsublim di tao. Ay, saan, tuyang? Dinto mapasamak da ita. Tanasiputak akanayon. Nang runa, kinikip ko araw. Ang kangil, amo kuno sa dino ti pagsusugalan da tatabadong kandag iti kakadwana. Ibaga mo no sa dinaw. Ta ipakaamok adagos ka dagiti pulis itamatlaang. Kita ang mantilaing ni pare Badong. Wanang kangil. Sapay ko matamatiliw dan. Tapno agi karo na dya pare Badong iti pagbaludan. Iti kasta. Makabalisak iti panang birbir ngas na kanya iti Kapitan Piklat. Pare, ay na, kasyan nakadia pare. Tulungan nak. Ibagam ka nagiti pulays, tasanda nga ibalod pare. Diyak kaya ti may balod pare. Anya ti bagak edikan ka. Hunak nga isardeng yun ti panagsugsugal ya. Itagpatulong ka kanya. Kapitan Piklat! Ay, isti, Kapitan Inting Gayam! Ay sumardeng kayo umit ang mga awag kanyak iti Kapitan Piklat. Saan nagapunta da basit a Piklat ka? Kat kastan ti awag yun. Wayne, parinteng. Kapitan. Wayne, Kapitan Ninteng. Ikarimay, saanan paray? Nasaya. Kang runaan ti amin. Isardeng yun ti panagsugsugal yaw. Ay, di kay ngamin agsisinuron ka barangayan. Tada kayon tumitla ang tagtitinulong iti tiyempo ti pariko. Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ng labida tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carinyo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.